Whamalulu atu ona o pisi mai fortato leina nei vaenga le uli ia ai whamalulu atu i le aingo le whatutua tato i pia i whamuyanga le atua haleluia ia mo le tau au ino lo tato pokalame lunga o pena ta whailangi mau mo le onsai ia mai tato bainga fo i fo mai nei tai au ia whamalulu atu ai fo stasi mo mai lunga le awala pela vol beolo e ngai me ia family atu le atua mo oe ia mau fuanga i le nei tai au al tato fasili mo mua le wanga i atu le ulua i vaenga na fea le ulua i ai fea le ulua i ai na whaia i le ulua i vabenga na whaia i Yesu ia talo fanina eti malo vi ia leli ia fatalo fatu foi la ni lutau faisi na fatete i mai fo i ma pisi mai leina lei vaenga le aso ia ai ia le atua le uto ia ngai atu tato polo kalame aolo o yel manuia o le atua i tau i Samoa nei i whaftai ia i le anga le lei o le atua pai malofo i ngā lue la usunga ma le sunga i a tito ia malofo i mo le molino le Savali alo tato tapa au yala ese famili atu le atua mo ngā luenga le lei o le nei tai au ia o le teimi fo le wonton soup ia le teimi fo le fato soup ia lina yese talofa la ia tato ia ile manuia o le ia o ai a leulua i va venga na fai Yesu o fea na fai ai fea na fai ai le ulua i vavenga le utali mai le angelu tau na ulua i fai kalileia a bres tu ulua peti talofa no Benjamin ai ono a ati na e sol kwa i mamao ai ono li mane ati na e li vi ia le li fa talofa atu vi ia le li i praise God Hallelujah. Fele no una fai ele ulua i vavenga. E Yesu ia mo e nei vaenga no Benjamin atina e talofa. I ia lele i le anga e mai o sio tatou ainga. Hallelujah. Tata atu peselea i ai faso solo mai tatou tali a. Fafawina tanielu talofa la uso. E ole ase mea, o te whaia, ono wali i. Lo atu ae, o a ule nei. O fo atu, lo langa mo o e Yesu. Fea na ulua i whaia i Yesu le vavenga. So se fe au, o te au ngō fie e whaia pea. Watu ai, talia o la u, tau langa lea kanai. Ia kana le ufa popo e makalileia sa mai mo mua le sunga le angelu tau tama punefu tamo le vaingalo maletali o kana i kalileia e lo watu ai o a ule nei o fo watu o langa mo o e Yesu so se fe au o te au ngō fie e whaia pea no watu ai talia o la u tau langa lea Joe
Paulo le falawina le tatou fisili. Haleluia le tatou fisili mo le ulua iba benga na faia Yesu a o iai lana misiona. Ai maino e mama o le ala. Hallelujah. Praise God, praise God. Fatalo fatu tatu wainga ia ua nga i mai lungo penga ta whailangi. Ia leli whamu i atu le atua i le ngai mai al tatu visili wanga i atu. Ia leli manu i alo wanga i mai manu ia fo i lau tali ngā visili manu ia fo i lau whaalongolongo po lau sila sila ma mai ta wane. Ia le atua al tatu visili wanga i atu le urua i wavenga na whaia i Yesu. Ai mai nu e mao le ala. Toe lua an tatou tali ona tali lor tatou fisili. Tasi tatou tali, lua tatou tali. Hallelujah, praise God. Wawina mai a olo omo mia pea. Hallelujah. Uto telefo i tatou wainga welunga upenga ta whailangi ia leli. Hallelujah. Tasil tatou tali. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Leulua iwa venga na whaia i Yesu. Ia? So e Paulo whalawino tatou fisili. O te vivi ia te oe. Wana e whaia o e mata utia maofo te leai o mea umana e whai leo whaatolu ansa o tangata lea o le tali alea tangata lea ia ua tali tātou fisili o kana i Galileia. Kana i Galileia wa talo fatu i au auna le atua e pe on tato i aile nei tae au fa malo le soifua ma le langi e mamai sunga i tamo le lau mua po fai au po fai a onga o le lau mua malo le soifua anga leile atua wa tai foi mo le fata lofa ni ia le li. Hallelujah. Ni ia le atua, praise God. Ia o le lona lua o tātou fesili, o ai le toi ina na whai ia Yesu, o ai le toi ina na whai ia Yesu e aona e toi whanau. E ao ona e toi whanau ia ua peia on tātou iai fo ia. Ia whaftai Marita Crichton. Marita teine mai Hawaii ma le tarili ua le vai e whai mawaina i kana i Galileia sa olelei. Faftai moletari. Ya faftai fastala matamu ngole fatalofa ya la awat fo isio tato ainga le wa nga mai ya le angel tau moletari Nicotemo. Ia fatalofa to foi ile uso ile teine ia e malole. Hallelujah. Lua tala talo toluma. Ia Marita Crichton maletali a Nicotemo. Le faltua ia Susana. Hallelujah. Maletali Nicotemo. Ia fatalofa to faleleo tatalofa. Fatalofa tu fo ile faya onga hallelujah ta mo le laumua le sunga ya ulale na foi to ulale ta lofa malo le soifo malo fo inga lulue ni ia le li o alfina ngalo pa ia o lo tato tua le fa pe mai o le toi ina mai o tahuhu ya fa ia i fa e tu fa na wa
ia talofa fo I lausunga sa tamaitai moya I Scanlon lautala tokuma talofa ia leli malole soifua male lange mama o ile to ina na fa ia Yesu e aona e to e whanau o le to ina fonga poa o isole ele to ina le pa ole te au le fa ia fual no o esi ele stangata tu po le bevesi ia after bol fatalo fatema ia leli haleluya sumalo minute te ai le tu la sumalua vai ai nga vai tau maftanga lau polo kalame ai maino e mama o le ala au tato ai haleluya ia faftai o le fai peponga I kana I Galilea faftai ma tamu fatatala ma tamu faftai mo le tali ma tamu fie o le haleluya kana I Galilea ia le umai atul tato fisili lea ale o se mai tema I le toi ina na fai iai Yesu e au ona e toi whanau ia le o tali mai o si toia ina ni oniko temo ia o le toi ina na e nofo I se mea o ota huhu ia ia faftai lava Naomi to le foa ia le li mo se tua talofa tu foi se uto fine ia anga le lei anga e mai matone ia malenai tu watu I o New Zealand haleluya le anga yato I le laumua ia vi ia le ngalo se misi le teine lea mai wiri ia vi ia le atua ia le anga le o le atua ia le li wele se maika talofa ia ua tali le tatou fesili tali le tatou fesili ia o le tatou fesili o le toi ina o niko temo toi ina le na fai ia Yesu e aona e toi whanau fili tu mua kitiona ia talofa ia le li nei tai au tele me alofa ai vai le alofa tele me alofa sai le ekalesia lea o le mea matautia e vai lo lato ua ola alofa le fa pe mai Yesu pe te tautala ngana angilu matangata le isi alofa mai maule kaimi o ai le ekalesia lea ele se sai pipil teini na fa mo teini na o se va en o sili Hallelujah. Ta otinero ta lofa. Hallelujah. Ne watato atu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tele me alofa tele fa manuyanga ale atua ale me tupu ai le aisi alofa o le me na le mawai to tele o itato ale ua fautua mai o ile kale sia sai ile o langa le tele me alofa ale nganga pa ia sai ai le aisi alofa ai la to tele o maua le me alofa sili e la mata seni ta alofa mali lo satasi kuresa ta alofa tema o le ekalesia I Koronito. Ekalesia I Koronito. Hallelujah, mea tema ekalesia I Koronito. Hallelujah, glory to Allah ulelei ta lofa lava. Hallelujah. Tasil tatu talile wanga yatu.
E whapea ile apostolo pe tautala I ngana tangata atoa maangelu le aise alo fai apa me mea ta alili e tu me palo tangi. Se walunga unoi polani sami talofa. Hallelujah. Pelelei o mea talofa tu walise maika talofa ngalo en ngalo se misi o koronito. Hallelujah. Tele mea lofa papena I tatou tele mea ua fua ina ele atua mea lofa faletino aya tele fa manuyanga wa yate oe ala misi yate oe le mea lofa ole alofa ia se vai pele oe le talanoma I el pokala nei le fasino tonua iai ia le fesili le Marita Crichton o Corinito le kalesia I Corinito glory to alaule le italofa tali mai Mike o le kalesia I Corinito. Hallelujah. Na ye upu na whapena pe o te tautala I ngana angelu atoa matangata. Aile aise alofa. Apa me mea ta alili e su me palo tangitangi. Talo fae. O le ale o ngai tele ai mea alofa tatou te mou whamanuianga ale atua vai. Hallelujah atua vai tatou te leo whatino ina le alofa e fina ngalo ia ile atua. Jema. A whaoratane. Mua al kolonito mta upusu mantul fai mua ia le umawatu le kalesia o kolonito mali lo sakuresa o le kalesia I koronito Naomi to le foa o le kalesia a koronito. Hallelujah. Ia ngalo mua al kolonito mta upusu mantolu ia le li mana ia le mauna le mau ia mai ia le ekalesia ole ekalesia hallelujah koronito ia nei pei tatou tangata o I lotu ai tatou te le fatino ina se mea le elama ta seni talofa Gustav Matthew Julien talofa ia le li praise God filo itu mua kitiona nga eolo talofa ole ekalesia I koronito ia le wanga I mai tene le mai Brisbane ia malo vi ia le atua taitu unga tu ilo marokeni ia vi ia le li mose tua vi ia le li fatalo fatu ilo topa ia maloto malu watali tato fesili ole ekalesia I koronito o kani me alofa tautatala ingangana ese profeta ane e loa ele kalesia lea tangata ma lea tangata io discerning spirit fa pena le o langa o tangata o le nu ai ese le ai u sa o mali losa ia le li o le ai u o le ai u o le ai o se alofa pe o te tautala ngana angelu matangata io se fe au moli foi mo oe. Hallelujah nei peita ua koronito fia le lotu a tate mumusu e anga le iatu le uso pol to fine pole anti pole anko pol fai fi au ia poso se tasi ia anga le li mawala tato tali ole kalesia I koronito o ai palako o I le tangata ingo ia palako o ai le tangata ingo ia palako ia avebe atu wai telefoni tu itono le o veni tu ia imon nai se kone se lima a paloa ia lau feta lau fai mai tu ua uifafo a paloa ia na ai mai nue mamao le ala taito peteru talofa le ainga ni ia le li Maria Wright ia
le tai le na o te pora tai le au sa ai fa tai o pala ko le tai au te pora tai au te pora fa tai ia fa tai ia o ai lea tangata ingo ia pālako o le tai au te pora lua mai tala ia tali ia ngalo teine mai wiri man teine mai manukau ia ia le alii ai mai no e mamao le ala praise God hallelujah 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 o ai le tangata ingo ia pālako ia le wama o mai pālako mua hallelujah te wama mai lis pālako lea mana ia sa o le itali ia pālako o le a oai seis pālako ia pi o le oai seis tangata ingo oai hallelujah e le tupu ingo ia pālako ia ai mana foi pe mo mai le nu e sa oai le tupu lea ai mai nu e mamao le palako le atali io api no amo ia o le palako na o le palako na ia o le chai au na hallelujah te pora hallelujah ai la lisi palako na masani anta tutala no fo ia o le tupu ia hallelujah hallelujah Talofa Matthew Castau Matthew Tulin ia le Oliver Swing Peleni hallelujah o ai le tangata ingo ia palako ia leu tali mai smato ainga o le tupo moapi leu tali mai ia Marita Crichton hallelujah leu tali mai mato ainga le teini o hana wa lesi fai mai na o le tupu le na bala au ia pala amo sau fetu le no he ngofo ala ke ngeri manga kali ali emele leia mi ia le atua praise God ia o le tangata lea tātou te talano o pālako o le tupu o moapi lea na wala au ia pala amo sau e fetu ule nu o Israelu a anga i mai le malanga mai ai kupito o le si pālako le nā tātou te lo le pālako le nā ia o le au auna lea le tupu o ale whaamasino le o te pora lo matua o te pora lean whaiatu ia te pora e alu whaiatu i te pora alu e tau male e au mai au tau e mai te pora a ta le o te lea te pora a ta le o te lea okai ia mana ia foi na a mo mel na palako hallelujah o maua mai el na palako praise God hallelujah fata ita to pe o fa longo to ale alu fa fine wale alu tamalo hallelujah tole se me fa le tonu tele le me ia so ia a le wa o maltus pa ia te ita to fa mai lo fa fine mai oi a ai taule tauam ele ia te oe e manu malole e manu malo le fafine e lungo le fafine le vi ingo le tau le va tai mali lo sa kuresa va tai ia pala konan fa to no pala amo ale
fai le tau e fa a fe tu le no ia na ia na nga yo ina na ona taulanga na sa fai na il mta upo e losu malua tusia no mera losu tolu losu fa ia na e te mawa ye le pa la kolea via le li o le ale ainga ta ua o le puro taulanga na pa Peritania Borem ia e ta uile ngana sa mo le ainga o puro fe te ba ai fiena e whalongo ai lea ainga o le ainga tau ta ua i tono i utaia a o le a lea ainga e ale me mafua ai le ainga lea ia o ai fo intangata o iai to tono o le ainga vi ia le li o ai fo i amata mea i le nei ainga ta ua o le puro ai maino e mamao le ala fale leo tatalofa. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ia launga i le mana ole ua fio mai ia launga i le mana ole ua fio mai sisi o lima ma vi ia le ali i launga i le mana ole ua fio mai ole ainga Israelu i le teimi o e seta mai angalo o whaftai tene wiri ia tatalo i le mana ole ua fio ia tatalo i le mana ole ua fio mai sisi au lima ma via le ali i tatalo i le mana ole ua fio mai ia launga i le mana ole ua fio launga i le mana ole ua fio mai sisi au lima ma vi ia le ali launga i le mana ole ua fio mai tasi tatou tali le wanga i mai Lea ainga ta ua o puro ta ua i le ngana. Hallelujah e peru o le puro. Hallelujah, hallelujah ai mainu e mamao le ala. Fea te whaalongo ai o ai fo intalang tangata te whaalongo i le tala le tema. E se tamata upo iwa fa upo e lua sunga le iwa. Hallelujah. Praise God. Ma whaftai mortali e se moe wha. Mi ia le li. O le ainga le i le asos full fars full lima o le maasina o atara. Hallelujah. Alefa ave alalo asiata ta lofa. Ia le watali me ei ngalo o le ainga lea i le asos e full fa i le asos full lima o le maasina o atara. Hallelujah. Ile nu o iutaia. Hallelujah. Praise God. Lea ainga e ta ua o le ainga o puro. Tonu tatou tari le wanga i mai. Tila i hoi toi titi taunu mali tatou ai fai mai fo ini supo ana mai ima o alo matua lea o anatongia. G. Wells, talofa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Le ainga e ta ua le ainga o puro. Ia langa le ufa solo tatou teimi ia mai faifo isina sioki mai tele o teimi o le pawa a ainga i aso o tupulanga i sa yuta o le ainga leo le buro o le ainga leo le manu malo a
manu malo i utai ai tangata malawana lato tau mawhai e fasioti utai ma le whaato ila loina, aleluia, o mea na tau whai ia haa manu e whaaleanga ai le nuu o le atua ia po e whaaleanga i utai ai le ataimi ia ina ua manu malo, na ua manu malo la ia e seta ma Mordecai mai utai atoa na whai ai loa leo le inga le sa asfulu fasul lima o a tara le masina ia e whai ai le inga le e whai pea i utai e wha manatu ai lo lato manu malo, aleluia, i tangata na o lato utau mwhai e whaaleanga ia leo o mai ale taimine i ano no i tangata e tau mwhai e whaaleanga le nuu o le atua. Hallelujah. Ai a oe le atali i ma le afine o le atua e whaape nā fo i tau mwhai e tangata ina ia whato i lalo i lo uolanga au auna i le alii. Hallelujah. Ia o le tatou, o le talina o le tatou vasili o le ainga i utaia praise God. Ni ei Mordecai ma e seta peina o la ua. O fea sa wai ia le tamalo, o fea se nu o le tamalo o Nehemia. Fea se nu o le tamalo o Nehemia. Einga o le manu malo, e seta iwa fai upo e suluwalu ma le to e toru suluwalu. Lua whaaftai ngalo, whaaftai wha malosi, whaaftai fo ile si inga mai o le tātou mau, whaaftai i aleli. Tātou visili, o se fea Nehemia, o fea sa waile a tangata. Fea sona nu, fea sona a inga, ia. Te le atali si a tamaititi a. Hallelujah. Tamaititi a ti pā na sawati le pā a. Le pā, e kava ile ai malenu ia leu whapea mai te ma o le tamaititi mai Jerusalema, o le tamaiti Jerusalema. In other words, no wingo le tamaititi utai o wa Jerusalema o le lau mua leo i utai mi ia le li ai mainu e mamao le ala. Tali mai ai le hallelujah sao tamaitai, hallelujah. Whaaftai matai anga ngau talofa. Hallelujah. Susana fiatalainga o le tamaititi Jerusalema. O lua talima ia Jerusalema. Hallelujah. Hallelujah. Analosa faivalu talofa malofa upa mi ia le li ia o ngai mai si o tatou ainga. Hallelujah, hallelujah. Seula paleso o talofa, seula paleso o ngalo o sayuta. Se fea Nehemia o le sayuta ia mai angalo. Ai mainu e mamao le ala. Inja tuitino talofa. Hallelujah, hallelujah. Lua tatou tali, tolu tatou tali, wanga mai. Hallelujah. Ile mea e saua i Nehemia. Fou leisi wao mea talofa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tue lua antatou tali. Yo ti lo lei sa i po le tau ka i lunga tali a leisi. Ia le li toi lua antatou tali. Te mastoi ina o Nehemia lea na watu wa ilava ile tawhianga nalu ia sao o lea whapea mai o le tangata sai o na matua sai tawhianga ni ia le li. Tawhianga whaelele na au mai ai ia Jerusalema i teimi o Paperonia. Mi ia le li.
ia tolu sumar fitu minuti te ai le tu las fuma le lua. Haleluia, tu e tasi statou tali manaia ia ona anga ia tu ai loa leo le tali o le tatou fesili. Se fea sa wai o fea sa wai Neemia. O Neemia ele i ai le taimitusa o le tamaititi lea na whanau i totonu pe na whanau i Papelonia pe na whanau i Metai. Hallelujah, praise God. Yo na tupu ai lo tamaititi lea ua whaisila i titi o le tamaiti wa matauria le mo mia tangata matua e tautu waina a o tamaiti mo amu a o lato tino ia matamaiti mataala matamaiti mai babe a ia le whaanga le pa o a bala au ia tamoe. Reitu inga o Utah ai saola i tonu o Papelonia a o iaile nu o Israelu i le teimi o le tawhianga whaftai ngalo. Sa o le lei mana ia tali umalava ia le ua tatou uloaina. Hallelujah o lea lana whana wai le tamale i tonu o nuu ia ai le isau tangata le tawhianga a o ona mātua e tali tonu sai ai le taimi o le tawhianga lea na o mai lea maola ai i al tama lea lono inga po le tātele ni on tausanga po se luas fulima. Hallelujah, po matua lea wanga i atu le ioe e anga i atu lona matua lo fluono ia lea ua tupu mai Neemia ia lea lai ai o ia lava o le tangata i Sayuta o ia o le tangata o Yerusalema. Hallelujah, o ia o le tangata na ngai mai le tawhianga ia o ia le nasanga lue le maota o le tupu o ia o se tautuwaina ia whaftai mo le whamanatu mai ia matatou tali fo ia whaamanuia im whaalau tele e tatou polo kalame. Hallelujah, praise God. O le isia tatou fesili o ai le grandfather po le tama o le teine lea po ai le grandfather o le teine lea o Pati Sepa o ai le grandfather o Pati Sepa ia Pati Sepa fo ale le lesa no fo ia sa faile la afea matavita wai una no fo mfai poipo ia walo fangia ele atua fana o mai Solomona a alfsili o ai sona grandfather o ai le tama o lona tama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ai maino e mamao leala tato iai nei vaenga o tato polo kalame ia ai se e ane matilutilo ane. Hallelujah, au fai taulo tusima ia awane ngala java ai lau supo nei pe ai se lango tulo ma ai nei te ua. Hallelujah, ova foi le malilina le mala e fai ama tofo fai am io e pole al supo le voiate oe ia pole tomato soup ia pole pumpkin soup ia pole kukama soup oka pole wonton soup combination soup turkey soup fasipua soup oka e bobi soup ia wallaby soup vini a foa talofa ia leli tatou fesili na wan watu o ai le grandfather o le teini le o Pati Sepa le watali mai ngalo o Aitofele ali mai teini le mai wiri o Aitofele ia leli. Hallelujah. Tasil tatou tali wanga mai o Aitofele ia fo ile whalongolongo mo tatou baba ai whaima au wala e ala mai ai whamanuyanga vi ia le tua tatou tilo. Hallelujah. Ia o le ua anga i mai ia tatou tali o le tali mua o Aitofele. Hallelujah, the grandfather. Hallelujah, o Pati Sepa le whapea mai ngalo o Aitofele
Ia le whapea mai chema, haleluia, i o whaalau tele atu le tātou tali, o pāti sepa o lona tamā Eliamo, a o lona grandfather Aitofele, ola, sele, inga teine manukau lea sole, manukau ma le au South Auckland, manukau ma Wiripea e whaise la Bible Studies o tonu o le, haleluia, i to tonu o le mall leo manukau, ia se me te fia maua i tonu o le mall i manukau, fesiliane, ia chema, haleluia, ia chema fili whaolatane, ia mosem, o le grand daughter o stoi ina o Aitofele, lea sa whaalea o ngā ina, lana pule, lea foi, na sisilo na ua pei o Utah, lea foi na sisilo na ia sole, ea li, ai lo pole mea la le na sisi e le ua stoi ina a talo wha Susana Fitalainga Eliamo lona tamā a o lona papa o Aitofele ia whaaftai ia la ua ma watu foi batali mai tauno Brisbane hallelujah ile mea ile au malosi ale foi tau au le Bronco ia sole le au le sole le matua faso e sa le au le ia tema lei o teino o tanifa le vao ta ele le vai tafe ma fa tafta fe ai ma ta manta vai o sole ia sa pengi au sili sole fa pea o le inkuspa ia ngule o sili ale o vai fa pea ule nule na tulipo ai bao ale o te vai atu sole sole eta ele amata manta ba eli longa mfai ela to wa onga vi ia le atua haleluia maltini le sau mai puta i vao vai i lano i sabai ia lele wa letini lele fefewa i mai makanga luma ia faftai ia faftai motali anatongia ta lofa fato ata unu umeltene fato a vela le supo fato a mata na vela supo uatali le tato fesili ia le li uatali tato fesili o Aitofele o le grandfather lea o le teine o Pat Sepa lea na fai ia le la afea batavita ia o lona tamana Eliamo la ia le li praise God o se tangata tau ma losi fo il tamale lo tau mai le luas matolu tusia i toa ia na iata vita le fo e maua mai e male tamale le tali ile o Aitofele le tamaole o steine le a via le li te poranu talofa ia lo mai mo mai o a mai le matangi ia te utou a mai fo savili ia ai uangi malu le savili i totonu haleluia o tutuila Amerika Samoa le walo mo mai tato supo le teki sop ia teki sop haleluia a ta urata male tonu o i totonu o Niusila ole ata ole teki tonu o Niusila ia ole manu la vale le combination soup le so ma ya supo le lo matuari o le sia tato fesili o le aile ngole vaile na o akara wa sola ya sara ina wa to wale to no fo le wa to fia teine fo ya akara ia wa o aile manato sara wa fiatine akara ona sola lea o akara ai sola mawele angelu ile ala
na ba ai le ia yo akara fa mai akara wa ba ai atu ina wa ba ai akara ile vai o ai le ngoa na fa ai ngoa ai le vai le o le winga o le vai le wa o wi lo atu le atu o lo sisila mai ia te u ile mea nei o le wa lo u mai le steak soup so ia Lele wa se mai le superman na ia sa o le supo le terminal ale man na ia le waika mai male angelu tau so le va e sa le supo steak soup ia hallelujah so le va le supporta maloa ai mai no e mamao le ala wa o ile ngole vai le na vai ai akara o lo ta tia nei le tua oi hallelujah ile tua oi o ai kupito ma Israelu nei vai e fa matala i pea o isa to e fo i ai akara ia Sara ina fatul angelu tu ilunga ya lu e fa ma walalo ilo matai ya lea wo batu ma ya chema pele la aroi chema pere la aloi o lona winga o le soifua o sila mai o le atua soifua o sila mai le atua ya te oi ya te ui mea umata te iai anatongia pere la aloi sau a loma tua ma le suposo le wa leva na fia o ma wa leva na fia o lea o se e mai fo i malatini lea mai Wiri South Auckland pale la oi ia sao pere la aloi le tau ia o le baile ta o puka ilango baile esele maruru aya etu wia ila le sisi oka mena ta o le sisi tui o le baile ta o pele la roi maya Susana ai mainu lele wa se mai male lamb soup faftai fai supo so le wata laba ta ita una tatele va aya tu le asu mai le supo so le ngalu ma matua i pala le lamb so le ai mai no tato tali wanga i mai Hawaii o pele la roi faftai Marita Crichton mo le tato tali di ia le li ia o te loa wa family ina tato au mai mom le fa longo le wa solo mai ai male tangata le fa mai o le ngo le vai o pele la roi mai sale au lota stambo le vai ngalu le vai la le sau le papa pe a inga le pa i le vai ngalu pele la roi ia leo fa pe mai o le vai sale au la sa o leo fa mai anatongia ngalo pele la roi wa sisila mai le fonga o le atua i mea o tato te ia i faftai ia ua tali le tato fesili o pele la roi faftai tein o senga le au ina poto mai teine na alfa longo ai tali teine ia solo le makua mea le leia hallelujah o le se tato fesili o ai le tusi o le feanga inga tuai o ai le tusi o le feanga inga tuai e tali tutusa ma le tusi o faalinga i le feanga inga fou o ai le tusi le feanga inga tuai e tali tutusa o la winga ma le tusi hallelujah o faalinga i le feanga inga fou tusi o faalinga i le feanga inga fou o le ase tusi o i le feanga inga tuai na te support mainga pe o la fa matala mai le tusi a faalinga pe se atal tusi le feanga inga tuai a le mea moni a la tala noa mai e feanga inga fou ai mainu e mamawa le ala sa tawa tas te vaseu ta lofa sa toa te vaseu ta lofa dais le wila e malo le o tali mai le angelu tau se e mai ba ole angelu tau le tusi o tani elu
Chema se tu watu ya itanielu ma eskielu aftai hallelujah ai maino e mamao leala lili tofai ia fa mautu watu ia si tama o tanielu ia leu to tali mai o tanielu tali ana tongia tusi o tanielu talofa nola lo aufui ia leli praise God la lo pua keti talofa ia leli Grace Valley hallelujah ia se mai tine mai wiri maletali o tanielu se mai fo tine mai Brisbane hallelujah maletali o tanielu hallelujah ia faftai wa aile moli pe ia na te ile wa elwa e pongisa ilalo ma walunga le meolo e yai ia faftai America Samoa ia anatongia faftai fai supo hallelujah le afa po le afa tuwala masina talofa praise God ia ole watali tato fesili le sa tau faiatu tato ofisili a leo watali fafta o tato ofisili o tusia tanielu pion tato ba ia imitia ne pukanesa manue fana ba ia tanielu ile falinga na ilo e tanielu hallelujah manue fa matalaina mona nifo e se fulu e pifo na ba ia tanielu ia ole fo ia ba ia tusia falinga o mea uma o lo tala no mai ai hallelujah fai mailo leo ole angelu ya tanielu tapuni le tusi awa ete fia ilo ina mena yai ai fa mai tusi falinga tatala le tusi wo o mai taimi wa tatala le tusi ina ia e malama ma o malama hallelujah imea wa fa matala ina ai ia maritato to efsili o aina faila na miti ipovi e fitu povi pepeti e fitu ma ausaito pepeti e fitu fa pena foi povi pa ma ausaito pa au leanga o ai leana faila na miti hallelujah ia mana ia le famai ngalo to ina sili ngo ya tani elu len tu sile a falinga o tu sile tu sia tani elu ale fam tala mai falinga le utali mai jema of farao tali mai jema of farao ia mana ia e umano pokala me ola tu tala la wa hu e fa lu ai ta wa hu wa huwa yana esa uma oe na elwatu ma oe la malanga lele ai wa mai totonu ia e taule fia tau sami le lo matua ile wa hu ona fefe lo lolo a o ia e ave ale nga o ai matua ai ia le watali mai anatongi o Yosefa o le tato fisili o ai le tangata na faia na miti afaya na miti hallelujah le watali mai ia hallelujah o Farao Marita Crichton of Yosefa o ai ana le miti lea le utale mai te ma o Farao ngalo o Farao praise God ana o Yosefa Marita o Yosefa hallelujah ia
le wahu la nga usau la forke usau ma ia le na se tema o ke ia le tema pe na le so sao ia le so sao se tema no faia sai hawa i tutuila Susana o farao tamalo sale aula le anko o le angelu tau ia ana o farao le asa faila na miti faaftai ia la le wa falaile wa hu al tene le ai o te watu loa pole lo la male wa hu ia mana ia ai pole la ia laisa a oka e fe tawile le ia lo wa inga e momoli le nganga faaftai ona o lau mata fia ma lau fai tau tusi ato a foi ma lau soifua a so e sue ia ma lo tatou ia i lea taimi ma lea taimi la tatou pokala me ai mainu e mamao le ala ia o te loa o le ai ei se swing o le tatou pokala me nei hallelujah o ata e ao a le vai osfo o le lafso o ta ia ina ia fai sina vafo ia le a fai o le leila u falongolo ai mana ia foi le fai sina mala i ai tu ia se stato polo kala me si aso hallelujah ia le atua ai mai no e mamao le ala fafta i tele lo ainga fafta i foi ia te lato uma sa tapua im fa fonga ia ngale le atua le te mi tau ne ai ia fa manu ia tu le atua hallelujah fafta i le atua i mea umala mole nei afi o le tau le ono le lima le afi au ina atu lau por kalame o le taulanga afi mai lau fanua ma lau ele hallelujah o lo watu no usa mo lau o me tautua ia te o mare nganga fa maua lalo amene ma amene soifo mamanuia